élégie d'été. Dans ce long jour d'été, la paix qui l'accompagne. Qui me donnera, comme au jour d'autrefois, le soleil étendu sur la vaste campagne, la retraite cherchée au plus épais des bois. Ah, qui me donnera la fraîcheur de la source, où je buvais parmi les plantes et les fleurs, l'herbe tendre, le chant des oiseaux et la course d'un insecte au travers des bruses et des couleurs. Qui me rendra la vie et les raisons de vivre? Séparé des grands bois, de l'air pur et des champs, je souffre comme souffre, enfermé dans un livre, le sein fait pour voler des rythmes et des chants. Ouvrez-moi la nature et sa grotte profonde, que je mêle ma voix à celle des oiseaux, que tout mon sang bondisse et que mon cœur réponde à la pulsation innocente des eaux. Ici, c'est la langueur et c'est la lassitude, une ville s'étend qui repose bien loin, le silence fécond, la verte solitude, la rêverie auguste et l'absence de soins. L'été, de tous ses feux, sur les villes rayonne, mais il n'apporte pas ce plaisir enivrant, que l'on goûte là-bas, là-bas où l'on moissonne, où le geste de l'homme est vraiment conquérant. Qu'est-ce qu'une saison qui n'a pas sa couronne? Un été sans moisson, un printemps sans saignée, et mon cœur, oh mon cœur, un misérable automne qui ne vendange pas les lourds raisins bénis. Ah, rendez-moi les jours de la terre natale, ces jours trop tôt vécus, mais vécus près de vous, ignorance des champs et candeur pastorale, entretien et travaux qui me furent si doux. Rendez-les à mon cœur, à mon mal, à ma vie, et rendez-les encore à mon pâle regard. Hâtez-vous, mon espoir à genoux vous supplie. Hâtez-vous, hâtez-vous, si vous veniez trop tard.